Hola niños, les envío una orientación para poder responder la evaluación de Amigos en el Bosque. Dice, tienen que poner su nombre, ¿cierto? Y marque con una X la letra de la alternativa correcta en cada pregunta. Tenemos 8 preguntas y en cada pregunta yo le voy a ir leyendo y le voy a leer la alternativa. Por ejemplo, 1. Aira era una A. Conejita. B. Ratoncita. C. Pajarita. Yo solo tengo que marcar la letra que está al inicio. A, la V o la K, que es la C en este caso. Ya, solo tienen que marcar eso. Con una X, por favor. Ya, solo una. Una es la respuesta correcta. 2. Aira vivía con A. Su mamá. B. Su hermana. C. Sola. Pregunta 3. Aira se golpeó. A. La pierna. B. La cintura. C. La mejilla. Número 4. Aira fue rescatada por A. El castor. B. El mapache. C. El oso. 5. La señora Chamin era la madre de A. 3 ardillas. B. 3 mapaches. C. 3 castores. Número 6. Aira fue atendida con pan y té caliente por A. Chamin. B. Inal. C. Nayan. 7. Aira, al mirarse al espejo, vio que A. Tenía una pequeña nariz. B. Tenía unos lindos ojos negros. C. Tenía una boca delicada. Número 8. De tanta felicidad a Aira le dolía A. El corazón. B. El estómago. C. El pulmón. Recuerden, solo marcar una letra de las que está al inicio de cada palabra y esa es la correcta, solo una. De lo que usted recuerde, no empiece a mirar el libro, eso es solo para ver si usted recuerda, tiene comprensión de lo que algún adulto le leyó o de lo que usted trató de leer. Por favor, ¿ya? No hagamos trampa, seamos realistas, porque es lo que yo recuerde de un texto, es decir, lo que yo comprendí. Luego, dice, ordene ubicando números del 1 al 4, 1, 2, 3, 4, de acuerdo a lo que sucedió en el cuento. Por ejemplo, aquí yo les voy a leer 4 oraciones y una es la que sucedió primero, el número 2 es lo que sucedió luego, número 3 lo que sucedió posterior y lo que sucedió último es el número 4, ¿ya? Por eso es que ordenar. La primera oración dice, los amigos del bosque le prepararon una fiesta sorpresa a Aira. La segunda oración dice, Aira cayó a un arroyo y se lastimó la pierna. La oración 3 dice, Aira fue a la pendiente a enderezar y cuidar las plantas dañadas. Y la última oración dice, el oso Inal puso en la pierna de Aira maderos secos. La actividad 3 dice, escriba los nombres de los siguientes personajes. La primera imagen, ¿cierto? Tiene un recuadro abajo, usted escribe el nombre de ese personaje. En la segunda, tercera y cuarta imagen lo mismo. Abajito en el recuadro tiene que tratar de escribir el nombre del personaje que aparece ahí, de lo que usted se acuerde, ¿ya? Y número 4, dibuja la escena del cuento que más te gustó. La parte que más le haya gustado, usted la dibuja, por favor, ¿ya? Espero que hayan tenido una buena comprensión y hayan podido terminar la lectura porque se les repitió que este día iba a ser la evaluación de este texto. Espero que estén muy bien, cuídense y que tengan un excelente fin de semana junto a su familia.